Assalamualaikum, mau nanya, apa boleh kita gabungkan antara kurban dengan akikah dalam satu sapi? Nyang keureubeuen-keureubeuen, nyang akikah-akikah, meunyoe uroe raya nyan keureubeuen nyang geuyue sie. Soe gét tasie keureubeuen bak uroe raya haji ngon tasie akikah, gét tasie keureubeuen. Karena mengingat perintah, "Fasalli li rabbika wanhar." Nah, akikah, nah, jeuet tasie bak watée laén, keu tanyoe nyan nyang na keukayaan teuh. Nyoe binatang nyoe keu keureubeuen lôn beserta akikah. Barangkali jeuet, tapi meunyoe teukeudi tapeutapat han jeuet. Sabab akikah laén, keureubeuen laén. Hai teuka tasie keureubeuen, keu keundaraan cit, tasie akikah, keundaraan cit, ka meunan. Teuma meunyoe teukeudi meunyoe keureubeuen, peurintah jih langsong ayat. Meunyoe akikah, dengan dalil geupeuisbat. Bak ayat nyang ka na, hadih-hadih Nabi keuh. Meunyoe tagabong saja lagée ulôn seumayang nyoe. Saja lôn seumayang sunat qabliyah suboh beserta qadha suboh. Nah, ataupun saja lôn seumayang sunat, sunat mandua, saja lôn seumayang qabliyah beserta ba'diyah. Hana meunan. Lagée ureuëng jak gabong niet puasa, saja lôn puasa teungoh uroe sunat Syawal beserta qadha. Nyang göt, meukleh-meukleh. Nyan tapeusapat-sapat nyan, peue-peue teuma tajak peusapat-peusapat. Seulaén pih hana watée, kon nyan. Ijih na ibadat nyang geupeurintahkan meulakukan seucara istiqlal, beumeukleh-meukleh. Meunyo na dalil nyang neuyue langsong untuk meulakukan puasa nyan, nyan bék tagabong ngon puasa laén. Assalamualaikum, ya. Peue huköm tameukawen ngon jeulamé hareuem? Kiban huköm jih, ya? Tacue leumo gob, tabloe jeulamé. Han sah nyan keu jeulamé, jih jeulamé nyan geujok ata nyang asli. Ata nyang milék pribadi. Berarti meunyoe teukeudi tajok jeulamé hareuem, gohlom na jeulamé bak rumoh tanyoe. Mam nyang hana jiteupeue keu keunong peungon jih. Tacok péng hareuem nyang memang hana sah milék, tajak bloe jeulamé peurumoh teuh. Tajak jok watée uroe meunikah, ka musibah tanyoe nyan. Berarti hana meupaco ju.